Вот хада, здорово, Здравствуйте. Эмискэ бар буола түстүбүт. Сейчас. Приветтрим, приветтрим, приветтрим. Всех рад видеть. Приветтрим. Бу сылга бастакы стрим. Пока үлэм суох эрдэҕинэ давай стримнан хаалыха диэн толкуйдаатым уонна вот бэйэҕитин кытта кэпсэтиэм. Ону маны уонна тугу тонньон көрөхпүт диэн санаатым. Давайте музыканы аччатам кыратык. Здравствуйте, здравствуйте, привет. А, мин чаты бар оҥору билигин. Чат эмиэ билигин үһүтэ-үһүтэ кэлэр. Так, сейчас, сейчас. Вот, сүрэн көрөрүн экран көстөр тоһу Так, онуха мин Мебный клоун, Айтал, Галина, Гоблин, Султан, No Name, Аиса, Бланк, Джаз Кай, Аял, он надо атыттар приветтрен. Приветтрен Джек Парабей, Кулман, Джаз Гай, диэбитим батта да? Вот, приветтрен, Джиджи, здорово, Аял. Ну, всем, всем привет, всем киирбит дьоннорго бараларыгар Дороолорун үтүө киһинэн уонна үүммүт саҥа дьылынан э да саҥа дьылынан кырдык хойутаан да буоллар дьиэнэн мин кэлбитим ыраатта мин төрдүс чыылаа кэлбитим дэриэбинэбиттэн уонна онно уже стримнан сабылыкта этим даҕаны билигин то хойутаатым вот Так. Бу, бу сыллааҥҥа, короче, туох планнарбын кэпсиэм. Бу стримҥа уонна тумитоньон көрүөхпүт. Хэп, уонна это просто так еще баты беременна атаарыахпыт, если туох туоми тоска ол буланан каникулгутугар тугу да гыммат буолахытына вот ми стрим көрүөххүтүн сөп если көрүөххүтүн баар буолахытына так Эһиги сөбүлүүр, короче, оонньууларгытын качайдаатым. Эһиги сөбүлүүр оонньууларгыт явно абаһалаах оонньуулар, так что абаһалаах оонньуулар оонньоон көрүөхпүт бүгүн. Так что let's go. Боло, сотору. Билигин буотах, только мен билигин эһигитини кытта кырдык кэпсэнааһым. Саҥа дьылынан диэллэр, саҥа дьылынан эһигитини эмиэ. Здравствуйте. Здравствуйте, кирбит дьонорго өссө төгүл Рождеством, да, эһигитини эмиэ. Мин бастакы лайк туруордум диир батта красавчик. Спасибо лайк туруорар дьоннорго. Билигин лайктар жестко сыаналаах буолан хаалбыттар. Ну, дизлайк умуллубута, блин, лайктар жестко хайырылар. Оонньуур буолбуттар дьэ улахан тугу важности курдук. Төһөн элбэх лайк, төһөн типа крутой видео диye. Так что давайте лайктан, если лайккытын харыстаап буолахытына. Мен обычно манык гынабын. Мен лайктаабаппын хэп видеолары. Если сөбүлээбит видеоларым мен буоллахтарына, то мен сороор редко-редко лайктыыбын то диэтэргэ мен лайктаабыт видеоларым өскөтүн миэхэ бэйэбэр наадалаах буолаллар. То есть понравившиеся видео это у меня типа үксүн нар полезный буолаллар. Ну там бэйэбэр избранныйга иин бараҕар диэки курдук короче туох сир лайктар туохтара плейлисттара. Вот эйиэхэ хайдах эбитэ буоллар билбэтим. Если эйиэхэ лайктар плейлисттарга киирдэххинэ там до хрена миллиард видео, видеолар буолалар ол онтон миэхэ баар суоҕа уончика сүүрбэччикэ эрэ баар ол баар суоҕа. Тоҕо видеолар тахсыбат буолаллар Коля Туох на руле идет, так что тоху береме суох дэлби. Вот такие вот дела. Туох это? Инстаграмҥа, если ким билбэт, онно биһиги саҥа видео таһаарбыппыт Валялыын вот прям прям кылым мүччү успейдан успейдан нэһиилэ таһаарбыппыт биир видеону ну там эпидем я же типа бэм тылбар все-таки турбутум что видео тахса диэн вот видео таҕыста пожалуйста только вот кылгас ким даҕаны уһун видеоны диэн көрдөөбөтө так что кылгас видео туох это син ненавидит Келвина или как его диэн, короче, короче, туох эрэ сериал бар, ол сериалтан быһа тардан, короче, мээнэ Валя эппит идеятын хайаабыппыт реализациялаабыппыт. Ну, түргэн баайдык хайаабыппыт, оҥорбуппут ол күҥҥэ. Биир киэһэ иһигэр түргэн соҕустук хоп-хоп ыксаан ону-маны оҥорон кээспиппит мээнэ. Так, мен еще киһилэр ньүн так барбакка ин хайабакка ин туохтаҕын помехата ин сол. Алексей Гаврильев бес берді. Здорово, брат, здорово, Алексей. Спасибо, бес койгар, махтал. Так, модер оҥору уже үс сыл ааста прошу дииллэр. Так, мин көрөм, мин блин, ким да эппэтэх миэхэ чат үлэлээбэтэх елка-палка сейчас. Чат дьиҥинэ үлэлиэхтээх этэ миэхэ. Хас сырыы мин манна настройкалыыбын, мин эти чатым үлэлээбэт. Сейчас, өссө биирдэ хоруйан көрөөрүн билигин. О, кытыыга, короче, ол дьикэ эбэтэр ол дьикэ онно дуо эбэтэр мин аллара бар. А, кэллэ. Да, кэллэ, кэллэ. Иһиллэр үчүгэйдик чиккэстиллэр, спасибо. Кстати, мин үлэлиир буолаам дии, үлэбэр мин эти дворец детского творчества үлэлиибин сөп онно. Короче, постоянно конференциялар буолаллар сөп. Мин конференциялар, о, жестко ылайдым, прям хас күн аайы почти что бииртэн биир конференция буола-буола турар вообще нон-стопом. Хассардыттан киэһэҥҥи алтаттан алта чаастан даже сэттэ чааска сороҕор бүтээччүбүн. Вот. Прям капец сылайан кэлэбин. Дьиэбэр тиийэбин эмиэ стримныыбын. Короче, стрим эмиэ последнее время редко тахсар буолан хаалла, тоҕо диэтэр да үксүн декабрь ыйга мин вообще сүүрэ там таҕарыспынан вообще дворецка биир гынан сүүрэ сүүрэ дьиэппит там конференциялар настройкалыгын араас елкаларын араас эти били утренниктарын короче оҥортугун а я вообще хэп буолбутум мин конкретно а так а так в основном еще еще үлэ туохта куһаан диэбэппин так Жибы буолла дииллэр. Видео фото оҥорооччугун дуу дииллэр. Видео фото насчет фото не знаю, там фотообработка син мөлтөх соҕуспун, но видеоларга вас да, видеолар оҥортуохпун сөп. Туох это, кстати, миэхэ миэхэ онно бэлэхтээтилэр. Ким билбэт бу билэллэрэ буолла сипле аныгы оҕолор явно билэргит буолар, что это за фигня, да? Бу буолана наушниктар, AirPods, вот. Ким бэлэхтээбитэ буолуй? Прикинь, ким, ким да итэҕэйбэтэ буолуо. Биэхэ туохтар бэлэхтээтилэр. Валялаах биэхэ иккэммитигэр маны туох этэ мобишоптар бэлэхтээтилэр. Вот. Кинилэр туох дииллэр батта Валяҕа суруйбуттар. То есть, ну, наар үксүн Валяны кытта кэпсэтэллэр, тоҕо диэтэр кини главнайдарын кытта билсиэр кэпсэтэр. Вот. Главнайдар хуруйаллар Валяҕа. У нас, короче, для вас подарок придите, заберите Индия пай, да? Вот. Валя тиир, он, короче, дьолугар соһуйар, что биэхэ манныктар бэлэхтээбиттэр диэн. Онно Оксан мех, короче, туох кэлбитэ, үлэбэр кэлбитэ. Мамишоп, короче, туохха чугас буолла, центрга чугас, вот. Онно үлэлиир сирбэр эми чуп-чугас тураллар, бэ рядышком, да, оны сүүрэн кэллэ миэхэ, давай, бро, көрүй миэхэ туу бэлэхтээбиттэрин диир батты. Абы диэн, Эйиэхэ эмиэ бэлэхтээтилэр индир Я такой, а вы иккиэмитер что ли, да? Ну, вот, иккиэмитер инниккынан босхо наушниктардаах буолан аллыбыт хата еще бы подарок бердилер уонна эттилэр что туох диэн ну типа сүтүмэн дальше озвучкалаан еще байтык бартын хайаан ситиин сылларгытын бартын хайаан диэбит курдук диэн поддержкалаабыттара жестко хата Ону кына мотивацияланныбыт уонна сразу икки видео оҥорбуппут мамишоптарга уонна кинилэр ну эһиэхэ туох көрүөххүтүн сөп инстаграмга көрүөххүтүн сөп он так ютубка тахсыбат тоҕо диэтэргэ там кылгас паайа уонна кимиэхэ даҕаны үксүн аата олох буолуо так что таһарбатаан ну может быть таһарым мин ютубка уже планнарбын даже уларытан эрэбин хаһан эрэ хаһан эрэ мин ааспыт сылга уже эппитим туох диэн уларыйыылар саҕаланыахтара диэн Вот эти уларыйыылар саҕаланыахтара бу сылтан сылтаан, короче, бу сылга миэхэ планнардаахпын, миэхэ маннык дорожный карталаах иэн булуохтаа этим. Типа бу сылга примерно туох тахсарын диэн курдук оҥоруохтаа этим, да билигин оҥорботум, тоҕо диэтэр күһүрүһэ Вот. Бу сылга мин Сайкот диэн каналбын, игровой каналбын, туохпун основной каналга көһөрөөр гына вот оннук курдук планнаахпын. Хайдах да буоларын, хайдах буоларын пока биллибэт, но уже прогресс, процесс буола турар. Озвучкалар өссө да ханна да барбаттар, озвучкалар хаалыахтара, только вот наһаа элбэх-элбэх тахсыбата буолан. Ааспыт сылга, 221 сылга вообще конкретно киһи биир икки илиитин ааҕых ааҕых баҕайы туох таҕыстабыт, видео таҕыста. Уончаттан даже тахсыбыта даҕаны баалахпатта да. Вот. Ол дьигинэн сүрдээх хомотор, эһигитини даҕаны, миигин даҕаны буолуо. Мин сүрэҕэ дьиийбиттэн буолбатах, мен просто слишком занятой человек, чтобы этим заниматься. Эсте. Ну, реально, кадикты. То ли меха мотивациям суоҕу озвучкаларга, то ли меха солом суох этэ. Вот, ону курдук ол иһин вообще видеолар тахсыбатылар. Онна Валя эмиэ сүүрэ-көтө сылдьар суох үксүн кини идеяларын наар миэхэ кини биэртэлиир ол иһин даҕаны видеоларын төрүт үчүгэйдик тахсыбатылар. Вот. Ну, туох диэхпинэ, оправданием диэн ол бүттэ. Буквально и нехватки времени и мотивации. Вот, вот и все. А так, игровой каналбын холбоотохпуна туохпар төттөрү Якут Voice канал барда очоно надеюсь видеопроцесс уонна видео маннык тахсара элбиирэ уонна активность улаатара элбиирэ буола мин санаабар так что күллэх түгэннэр диэн короче рубрикабын игровой рубрикабын туохпар төттөрү көһөрдүм основной каналбар мантан оннук тахсыахтара мен ол туһунан короче отдельный видео таһарым что типа мен маннык хайаатым диэн таһарар болдум диэн солун типа подкаст короче подкаст курдук трейлердах подкаст таһарым оччоно эһиги типа өйдүөххүт что игровой каналлар төттөрү бар буоллар гына ол курдук эти заблокируйдаммыт то есть мин хаһанар блоктаабыт оонньуулар э оонньууларбытын записьтарын видеоларын эмиэ төттөрү баар оҥором эти GTA-ларгытын эти туохтаргытын сөбүлүүр эти игровой видеоларгытын эмиэ төттөрү каналга баар оҥором после того как эти били трейлер таһаарбыппын кэннэ а пока күүтэргитигэр тиийээт так чатка жестко элбэх ону маны суруйдулар мин аахпакка дьон өссө даҕаны так сорян мин өр баайа миник саҕалааччыбын видеоларбын уһун баайа монологтан эһиги чат чаттарын үксүн аахпакка эрэ так что сорян тебе Первый стрим в новом году мин бастакы лайк туруордум и он без ханта да бүгүн хан буолбат тоҕо диэтэр хантым мен вообще хан миэхэ вообще манна турар буолла уже тоҕо диэтэргэ мин таарыстарбынан вот Аисалыын уонна Костялыын жестко өр хайаата вот ивент толору күневые короче асырдата мен тоғыстан турдум и начал короче фармить эти гребаные этот туох это ивент очколарын уонна наконец-то бүтэрдим и мин дьолбор хата бүтэрдим этэҥҥэ ивенты ханка уонна үнтү һылайан алым эти оонньууттан вообще эти оонньууттан оонньууга пока чугаһаҕаппа онук диэн туох буолла так мин активно суохпуттан модеры ылбытым да а мин активно суохпуттан модеры ылбытым да диир батта а не знаю онук да буолуо ну онно эми өйдөөбөппүн типа атын никтаах этин дуу хайдах этэ дуу вот никтаргытын олорто дьаатте вот ол иһин мин сүгүн өйдөөн хаалбаппын даҕаны эһигитини то есть эһиги кимнээх буоларгытын билбэппин даҕаны почувствую так что Давайте эһиги биир эмэ крутой аватарканы талын, хэп, үчүгэй аватарканы, чтоб я вас ассоциировал сразу аватаркатын көрө-көрө сразу билэрим курдук, эбэтэр никтаргытынан, вот еще ба ник булун, уонна эти никтаргытын постоянно сылдьан, оччоно мин эһитини өйдөөн хаалым, оччоно сразу понятно было бу ким хуруйара, ким туох диирэ, оччоно сүтүө уонна туохпут диэн ыллыһуоҕа статистика вот ким билбэт ол көрөөп батта ол онно ол онно чат көстөр батта да онно ранг диэн бар штука бар вот эти рангтаргытынан көрөммүн билиэм этэ сорохчоннор ким төһө өр баарын манна ким суоҕун иэн диэх курдук да бу хайдах оҥороҕунуй киирэн олороҕунуй да Чё? Өйдөөбөтүм. Өссө ведущий хуруйар өчө баар өйдүм. Элэх эрдэ дорхоонноох дорообо доскойдун эйиэхэ лайк диир баттын эйиэхэ эмиэ братан Станислав хуруйахтыр вот эйиэхэ эмиэ привет тоҕо видеолар тахсыбаттар диэҥҥэ эппиэттээтим мин эмиэ лайктааччыбын эйиэхэ эмиэ подписчик подписчикпын если что диир батта Аяла окей спасибо Аял махтал Джек вроде лайктан диир бат Кирилл здорово здорово Кирилл Мин эйиэхэ по-братски видео фото оҥоруохпун сөп дуо диир батта. А, ну типа, маны гыныаххын сөп. Эн, если мин видеоларбын типа сэргэн жестко көрүөхүм баара, ну көрөҕүн там тугар көмөлүөхүм баара булахына миэхэ туох тиийбэт. Маны гыныаххын сөп. Эн мин стримнарбын ылыаххын сөп да, и типа вырезать, типа күллээх түгэннэри, күлүтэ суох түгэннэри. Мин онон дьарыктаммаппын особо да, но сорох подписчиктарым онугунан дьарыктанааччылар. Эти Джек эбэтэр Якут Play уже Мичелек, вот кинилэр булана мен видеоларбын, бин стримнарбын типа күллээх түгэннэрин быһа тардан типа маннык видео оҥорооччулар. Вот ол курдугунан дьарыктанан көрүөххүн сөп. А так видеоны превьюшкалары ин бэйэм оҥортубун. Вот видеолар туох это этин эрэ миэхэ ким билэр ду билбэт хайдах гынан мин эйиэхэ доступ биэриэхпин сөбүй эһиги субтитры оҥороргутугар. То есть, билят, сорох ютубердер маны гыналлар дии субтитраларын хорбаттар короче видеоларыгар да просто кинилэр доступ берэллэр подписчиктарыгар модератордарыгар инде вот эти модератордар подписчиктар бэйэлэрэ короче субтитры хуруйуохтарын сөп типа позволение туох автора да вот ону мен билбэппин как это работает если онук ол хайдах үлэлиирин билбиппин кэннэ мин эйиэхэ инник курдук баар туохтары биэрэхпин сөп заданиялары то оччону эһиги толорон истэххит үчүгэй бай буолуо этэ эһиэхэ даҕаны миэхэ даҕаны типа улахан махтал буолуо этэ вот а то реально сорох дьоннор миэхэ уруйаллар что ньууччалар иногда например эн видеон көрүөхпүн көрүөхпүтүн баҕарабыт только вот мы ни хера не понимаем по-якутски или вот ол курдук дьоннорго мен инник туох оҥорбут киһи субтитр оҥорон биэрбит киһи Но бэм субтитры суруйарбын жестко үрээдьибин. Реально ынырык куһаҕан субтитры оҥорор. Вы не представляете, вот аҥардас мин биир видеоны э, субтитры оҥорорбор вообще сыалай күн бараммыта. Вот я не шучу, реально мин олорбутум сарсыардаттан где-то киэһэ бүппүтүм онно. Күнү вообще күн күн вообще бараммыта просто так. Так что ыарахан дьыала. Если эһиги переводка үчүгэй буолуоххутуна сахалыттан нууччалыы көһөрөр, то да, пишите мне в личку, что это. Дискордка даҕаны суруйан вот туохха даҕаны киирэн э, по ссылке в описании киирэн эбэтэр миэхэ ВКонтакте булаҥҥыт киирэн суруйан мин эппиэттиэм. Если субтитры насчет бар буолан. Ото биир ол суруйа дьүөтэ миэхэ реально даже бэйэтин тугун ыыппыта тайм-кодтарын, бэйэтин туохтарын. Ну мин хатаабатаам хайдах ону вставляйдырбын. Реально көдьүү хатаабытым да булбатаам. Если ону хатыыр буоллаххытына, билэр буоллаххытына, то, конечно, баһалыста оруйун. Так, э, так, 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 сиплин көрөн чаткытын ааҕабын бу. Мин бытаан баатык ааҕабын, если что. Видео ыттахпына Ыыттахпына ыыттахпына жыбы гынан оҥорон биэриэхпин сөп дуо диир батта. Ну вот Аялга эппиэттээтим, такой халявы не, не ожидал. Такой халявы не ожидал. А, насчет да, AirPods, да, я вот вообще не, такой халявы не ожидал. Вот. Валя хайдай. Валя кыстаах, билин күтөттүү дьэр. Хотя ол туһунан кэпсиэхтээтим дуу. Сорян, если Валя кэпсиэхтээт. Вот. Валя сүрэҕэ уже занята, уолаттар суруйан бүтүн киниэхэ. Где-то. Вот. Стрим начал давать плоды, даже Моби, Моби Шоп заинтригован. Да? Да? Моби Шоптар манна киирдилэр, серьезно. Не знаю. А какой у тебя рэнг да миэхэ миэхэ ранг диэн баар да суох көрүм эрэ диэн хоруйдум мээнэ сиплин көрүөхпүт Ох буола миэхэ ранг диэн а миэхэ бэйэбэр самый чумошный рангнаахпын это хайдар гыныахпын сөп что типа миэхэ уникальный рангтаах буолуохпун сөп ну аны гынан бэйэбин изи ону хайыахпын сөп көннөрөн киэхпин сөп Го создадим Якут Voice Highlight туох бара. Миэхэ иккис каналым бара. Он просто существует вот чисто в тени, короче, бэм улахан основной канал бар. Ким да үксүн билбэт ол туһунан. Хаһан Якут Voice Live диэн каналлаах этим. Я его переименовал, короче, Сайкот диэҥҥэ, да. Эти Сайкот диэн если что мин игровой нигым, вот үксүн онно туохтар тахсааччылар, оонньуулар тахсааччылар. Ол иһин, почему бы и нет, давай оонньуулары мимо на запись буолам диэн санаабытым. Онно это была плохая идея, я уже в курсе, я понял, что типа разделять э, типа эти вещи не стоит. Миһаналар. Так что эти косяк пахайдабыт күндүрэ хата. Эх, Валя изменял Рикардо, да. Чё? О, здорово, дилер. Здорово. Бити Гами, здорово, дир. Здорово. Он на N1X Venom. Здорово, дир. Здорово. Сарсарданга Бетюк, здорово. Так. Бу кыра экран көстөр, ойу көстөр хаар түһэрэ ырыа тыыр хайдах оҥороҕунуй да. А, тут бу простое дело буолла. Короче, аны кынан. Сейчас. Вот. Ой, елка. Только экран. Так. Вот, рабочий столбун, короче, көрөөн батта, да? Вот, мен рабочий столом бу бар, да, короче, маннык диэн программаны ылаҕын, установкалыгын уонна гайдтар көрөн саҕалыгын хэп уонна OBS диэн маннык программа вот көрөрүн курдук хэп манна оллана араас туохтары симэтэлигин тугу баҕарбыккын например вебка маннык араарыахпын сөп чата маннык араарыахпын сөп диэн курдук вот ну просто OBS диэн программаны качайдыҥ онно типа интернеттен көрөн үөрэнэр мин пока улаханнык баар эх ну баарсарынан баарсабын только вот үөрэтэрбэр уже бириэмэ суох так что атын дьоннор видеолара гайдтара к тебе в помощь мен вафля буһара сылдьабын диир батты красава мен бүгүн тугу буһарбытым панкейк буһарбытым уонна бөөлүүн түүн ким кэлбитэ миэхэ табаарыһым тохтон Ньурбаттан. Вот кини миэхэ кэлбитэ, аһаабыппыт, кэпсэппиппит, панкейк буһаран биэрбитим киниэхэ специально кини буоллаҕына суогунан миигин хайаабыта, аһаппыта, сиппитэ. Вот чипсынан. Вот аһаабыппыт, кэпсэппиппит. Саҥа телевизор ылбыппыт кыста. Саҥа телевизорбытын, короче, заценил. Ну вот, и все, короче, кэпсэтэн баран пока барбыта. Мен вот киниэхэ туох диэн хоруйбутум, типа типа оонньуохпут диэн, но пока мин киирэ иликпин, вот стримнэ олоробун дии. Как последняя крыса его кинул, блин, дьаһал киһибин. Так. Капец, у меня золото осталось-то. Чё? А, Алеша, да, золото Ани, красавчик. Ну, знаешь, Алеша элбэхтэ был. Здорово, кстати. Капец, звание вернул. Кстати, мин хайан кэстэм де, компьютермен форматтаан истэм де, да? Онтон холтан, короче, рейтинг ким барта хайаан бытата, өлөөн бытата. Ол им бу барытын саҥаттан хайы дьабыт. Оҥоро сылдьабыт. Эй, кстати, туох диэн оонньуу баар этэ дии. Блин, умнай эспиппин. Ааспыт стримнергэ туох диэн туох эрэ диэн хайаабытын эппитим аҕай дии оонньуохпут диэн диэн. Карточный оонньууну. Туох диэн аата? Inscription диэн. Во, ону оонньоон көрүөхпүт диэн. Только бүгүҥҥү стримҥэ буолбатах, бүгүҥҥү стрим типа абаһалаах буолуо. Так что бүгүҥҥү күнү инник атааран көрүөххэ. Киэһэҥҥини. Киэһэҥҥи бириэмэни. Ну давайте саҕалаан көрүөххэ сөп. Оонньууну холбоотум. Сеплин дьоннор бары тахсан баран алыхтара, тоҕо диэтэргэ оонньуулар кинилэргэ особо интэриэһинэйэ суох. Но прикол-то в том, прикол-то в том, что простой оонньуу буолбатах, абаһалаах оонньуу. Вот. Ол иһин давайте оонньоон көрүөххэ. Уу. Бастакы стрим сразу абаһалаах оонньуулартан саҕаланар вообще кайф да. Так, сейчас. Оонньуубут аата ЭХП War Trauma диэн. Вот. Оонньуу көстөрүнэн надеюсь. Оонньуу көһүннэ. Оонньуулар. Барта үчүгэй. Так, так, так. Здорово, Коля тохсонун тохсонун быйыл прошлогодний туох эмэ хаалла да прошлогоднейтан миэхэ в прошлом году миэхэ туох бэлэхтээҕэ AirPods бэлэхтээбиттэрэ вот а так ааспыт сыллааҥы туох солуннарым диэн элбэх буоллахтара ааспыт сылга успейдаан ону маны гынным хата үлэҕэ киирдиим иин диэбит баайа курдук уонна вот пока олоробун хомойуох иһин ордук бириэмэм суох буолан хаалла онтон сылтан видеолар стримнар иһин вот аччаатылар диэхпин баарым чала давайте оонньуубутун оонньоон көрүөххэ звук улаатынарыхха наада буоллах Оонньуу звуга иһиллэр батта да Да, они звуга иһиллэр. Так, вот тут лайк бар батты, красавцы, молодцы. Хас хаһыабыта сүбэт диэбит. Нихера себе элбэх дьоннор бар буоллар эмискэ Приветтэрин. Так. Травма ванны. Травма ванны диэн, короче. Так. Начать опыт, загрузить опыт. В смысле опыт диэн. Ноль диэн тугуй буолла? Чэ ладно, настройкалар пока тыытымыахха. Типа я согласен, да? Я даю свою душу свою душу этим дьяволам, разработчикам Индия курдук биэрдим аха. Окей. Сэрии ыарыыта я не знаю, как перевести. Хайда перевод тоже билбэппин. Модер не отображается в чате S. Бар, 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 бар. А, уже онньуу саҕаланна. FPS аҕыйах баайы. Үһэ тахсыахпытын наада дуо, аллараа түһүөхпүтүн наада дуо? Давайте чат. Сейчас ладно, аллараа түһэн көрүөххэ, почему бы и нет. Эбэтэр, ду эбэтэр үһээ ду. Бу ааҥҥа хатан киирбэппит. Аа, бу типа туох курдук онньу буолаахпат. Типа үһээ тахсан ийэбит либо аллараа Да, онньу жестко лагайдыыр. Давай все-таки средний. Среднийга холбурбут да. Качество эффектов низко диэххэ О, сейчас еще было олох. Не, үһэ таска тахсар не вариант буолах тоҕо диэтэр хабысхана тугу да көрбөппүн. Реально, үһэ таска тахсар вообще не варик. Ол шалра эдээскэ түһүөххэ. Да, оонньууну улаатынарыахха, оонньуу звука кровай. В смысле, саам улахаҥҥа турар эбитэ. А чё тоҕо кровайыный? Да, мен маннык улаатынаран биэрим бэйэбэр. Эбэтэр бэйэм куоласпын кыратык аччатан биэрим, чтобы я эмэ кутталлаах буоларым курдук. О, да? Туох диэли, это ху... Это хоррор арабов билбэппин. Билбэт. Виселица да, киэбит ыйана. А, а, пяти буола дии санаабытым. Пяти буолбатах эбит. Война не определяет, кто, кто прав, только кто остается. Бартерн рассел. Диэбит үһү. Хаһан эрэ. А, мин типа по лестнице маны кэргиэр киһи дьарбыт буолуо диэн анаабытым туох SCP-га баар курдук. SCP курдук буолбата эбит хата. Хаамыххайын сөп. Хатан сүүрбэппин что ли? А, сүүрүөхпүн Дверь открыта. Почему? Тоҕо ким билэр? Абы! Абы! Миэхэ маннык курдук оһохтоохпун дии. Кыдьыкты. Биир плитка тоһуох ини. Тугуй да оҕолор ыталлар что ли? Крыса, крыса оҕолор ыталлар. Давай буһаран сиэн киэхэ. Буж плитка. Холодильник атаан арыйбап. Фонарик ытар. Ылаан хатан. Ну? Зернистый спать, Военная служба около 78 людей поддерживает военным действиям. Давай мин спиралым тоҕо диэтэргэ Үчүгэй аахпакка хааллым. Мин испэр аахтахпына үчүгэйдик эрэ өйдүүбүн. Таспар доргуччу аахтахпына мин хаһан баҕар куһаҕан баайдык ааҕабын, саҥарабын. Так что. Ну, күлүстэ, ээ, фонариктаахпыт, это хараҥа Ой, блядь, ёб твою мать, абаһалаах оонньуутум испитим дии дела. Ой, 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 ой. Арба маннык этэ ду, куттанар диэн. А, во, оны үһэ тэспитеп төттөрү таҕыстыбыт иһин да. Өссө аллара түһэн көрөрбүт. А, э, тохтор. Эми бу сиргэ тоҕо эргиллэ-эргиллэ дьону. Чэ, давай үөһэ тахсан көрүөххэ, үөһэ хаус хараҥа этэ диэх. Уже страшно, да. Не, не, не обосритесь. Хорошо, что у меня нет трусов. Я стримлю без трусиков. Хайдайна, эксклюзив. Э, пахай, манна этээс бүттэ под. Манна хатан киирбэппин. Да, да. Хоррор, не хоррор, если нет источника света у тебя в руках. Уахаха. Ладно. Все. Ну да, фонарик, фонарик буоллаҕына кутталлаах. Я не знаю, с помощью какого оружия будет вестись Третья мировая война, но в Четвертой мировой войне будет сражаться палками и камнями. Альберт Эйнштейн. О, дырочка. Оһуокайдыы дьылар таракааннар. PTSD symptoms may Симптомы result when a traumatic посттравматического event causes an overreactive adrenaline response, which creates deep neurological patterns in the brain. Ким эрэ тыынар These дьэ хайаҕа patterns can сиэттим. persist long after the event that triggered the Очко fear, дьявол. making an individual hyper-responsive to future fearful situations. Кырсаларбыт өссө да ыталлар. Өлбөтөхтөр дии. Хаһан эрэ биһи оҕуруоппутуттан маннык курдук кырыысалар буламмыппыт дии. Папа ол күтэлэртээн испит. Ой, мама. Кирилл Seventh Day to Die оонньоон эрэр батты красава. Ну давай сиплемигин эмиэ соһут, чтоб я обосрался, да? Уже кутталлаах буолан эрэр. Музыка эмиэ оонньоото. Давай эйин көрүөхпүн наада да. Туох баарый? Так. Ама хайаан туох тыырый ити? Түннүккэ туораты хаамар что ли? Хайахтаахпыный? Эй! Тыынан бүтүй! Дьиги Так, уже кутталаах буолан эрэр. Музыка бэйэтэ тойук бэйэтэ тыаһан эрэр. Дэ мин бардым. Мен бардым. Фонарик ханна Так, уже қайтардыбыт. Молодец, Коля. Ну, как всегда. Давай олоппоско руку. Почему бы и нет? Да? Ох ты. Биир түнэ. Эти бар, уже муна алдым. Хайаҕаска туумит барҕыхха давай кутиахтара быраҕан көрүөххэ. Ылаан да хатан. Ха, фонаригы умуларыхпын эрэ хатан. Чирбелер, чирбелер. Может, холодильнига хаарытых хайп болор. Енді. Да явно эти хайаҕаска бу тугур гыныахпын наада буолах. А, во. Давай. Өҥөй тоҕум. There's a hole in your head. О, ким эрэ пицца сиэбит. Өссө көрүөхпүн наада. Ну давай еще өссө биирдэ көрүм. Ох ты. Хатан сүрбэт буолан алабын тоҕор хороҕор. Аха, аха, тоҕор буолаары гына. Өссө хайаҕа көрүөххэ. Kariga, you have no idea what's going to happen to her. This way it'll be quick. Хайаҕаска саахтаан көрүй. Хада, үөннэргин тоҕо өлөртөөтүн акаары? Кто? Хайа? Ким эрэ таан киирэн бардыын? Э, Юра, кой, экий, ким бар? Бля, меня билэр буола хиллээн көрөм эрэ. Почему бы и нет? О, она арыллыбыт. Наконец-то. Туох буолбута буолуой? Эйиэхэ Онньу тахсан бараалла. Реально, онньу манан бүтэ алды. Прикинь. Онньу бүттүм. Арахсан аллым мин диэн баран бүтэн алла, короче. Все, конец, бүттэ. Загрузить диэтэхпинэ арай тугуй? Эй, одним маны бүттэ что ли? Ама хайан. Мин демкатын качайдаабытым, демката бачча турган что ли? Онук буолах, мана бүттэ. Конец пока-пока. Ну вот, бүттэ. Бүттэхпит. Э, ух! Оонньуу бүппэтэх. Точно маннык буолбата этэ. During traumatic experiences, the high levels of stress hormones secreted suppress hypothalamic activity that may be a Астынан major төрөөттө. factor towards the development of PTSD. Биэхэ туалеппытын маннык курдук хайаҕастаахпыт дьоруобун. Олорооччу очень спокойно аахтыбыт. Ханар мен туалетты дьабын журналбын тюрен испитим Туалет быыгар. Елки потом. Потом, бля, хайдах гынабыный индии жестко хаялытым. And I screamed, but all he did was keep shooting her! Ой, мама. Окко устардым, что ли? Статичный заряд хайдыр. Дьэ, хайаҕа өссө көрүөххэ баар томик буолуо. А? Томик буолар? Ох да. Радионы холбоо. Түннүгү Так, кыратык халкын киллэриэххэ. Хэ. Тоҕо буолар да оһохто. Өссө биде хайҕа көрүөххэ ча, почему мы не... Очко расширилось. Амахаян. Наур жым-жым гынахтайда буолбатах да. О, арыйхай пиппатта. Оча буона. Арыйбат. Мына. Тохтоо. Скаптарын хатаан арыйбат эбит. Маны эрэ тардар эрэ О, арыллар эбэтте. Бу. Кутиэх. Эй! Оҕолоргун, блядь, тоҕо остуолга хаалларым баран манна утуйа даҕаны. Да, это оһоҕой. Бу эбэтэр скаптары арыйыахпын наада буолуо, кыдьыктаҕына. Тоҕо если скаптары арыйар буолахпын туох да туоҕана аҕалбат буолах тоҕо инник возможно биэрэллэрэ эти бонньуларга акарова эди. Явное дело тух олоппос баар этэ что ли манна. Тоҕо инник гыналлар эбит олар разработчиктар. Давай скаптара арыйар способностьтаах оҥоруохха главный герою. Только вот ни хрена, блин. Туох да суохна. Скаптар истэригэр. Туй, онньу предлагает типа төттөрү Онньу сабан баран саҥаттан холбоотохпуна арай тоҕо эрэ буолар буолуо дуу. Скриптеры быртан оҥоро сатыыбын даҕаны. Давай телевизоры көрөн баран туруохха. Эбэтэр тыкайдаан көрүөххэ Блин, тугу гыныахпын нааданый да. Радио потыкай кыдьыктаан. Ох. Стакан ылан баран дьэтэн спринклером баран. Сейчас было? А, ровно полночь, ну конечно, 12 час. Ровно баһалар тахсар күннэрэ да, беремелere. Чэрэ? Чат түмүн толкуйдар өссө бидде. Түмүт тыкайда. Да хатан ок. Ага, ама хайаан арыллан кэллилэр. Удерживайдыахпын надо, что ли? Я не знаю, ол арыгы турар, арыгыта кыратык кисиин, уоскуйа түс. Экраны хатаан арыйбат. Тугу гынарбын билбэппин. Не, реально скрип үлэлээбэтэх. Давай өссө биирдэ манна. Тугу эмит абааһы быган аһара эбитэ булар чэси. Кутталаах буолуо. Оннук да суох. Кутталаах музыканан эрэ куттаан тахсар оҕонньор. Да, бу маны абааһыны көрөн баран туруохха чэ. Билли, херась у нее-то. Перезайди. Ну, перезайди. Да, ну-ка нам көрүөх. Ото билбэппин реально. Оонньуу либо дьонно, либо скрибы үлэлээбэтэ эбэтэр реально не... Ой, ёб башмат, Кирилл, ёлка. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу-бу. Спасибо, ёлка. Киһи куттан. А, арай үһэ таҕыстахпын. Туох эрэ тестер баар буолбуттар что ли? Хайа. Ой, Кирилл елка киинэ кутта. Ровно кутталаах моменнарга. Манна киин тестер хоохтар А то Якут Voice диэн канал основной контена саҥарарга эбэтэр озвучкаларга опсайына оннук буолуохтаах. Типа оннук этэ бастаан. Ага, ага. Туох тугу During traumatic experiences, the high levels of stress hormones secreted suppress hypothalamic activity that may be a major factor towards the development of PTSD. Да, да, да. Хэп, ага, хэпкэ этэҕин, молодец, ол кытын. Все, что он сделал. Бүттэ, Ника. Ой, елка. Бүттэ, бу антан ыла мин тугу да билбэппин. Тугу гынарбын. Тоҕо диэтэрг мантан ыла бүттэ. Давай оонньуу графикатын улаатыннарыахха что ли. О. Ну, графикабыт син үчүгэй соҕус буолла, хотя бы маннык Хайыахпыт. Э, сраным түстэ. Хотя бы тун көрүөххэ. Давай, аан арый. Ох, аан арыллыбат. Перезапуск даҕаны көмөлөспөт. Ой, онньу бүттэ буоллах. Ну, мин анаҕа бүттэ буолла. Здоровый был, спасибо. Мин копом даже на низких CSGO-ну сүүс FPS кайерді. О, красавчик, молодец. Counter-Strike ойнуур. Падапа. Чэ да, аан арыллан иһиитэ, эбэтэр манна саахтаан киһим реально гыдьыхты кыыран бараммын. Хайыахтаахпын билбэппин даҕаны. Абааһы оонньуута. Туора күлүүс иин сытар эбит буоллар, чэ мин өйдүөм этэ. Биирдэ күлүүс суох онно. Вот еще хасыһан да көрүөм билигин. Обычно маннык тардардарга ини туох күлүүстэрин баар буолааччылар. Манна өлбүт кырыса сытар. О. Бүттэ онно. Туох туһуох. Ой, ёб вашу мать! Полмен, блядь. Будь здоров. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Бейонсе. Да. Будь здоров, тебе как нормально, ванна махтална. Тох ыскааптар үчүгэйдик хаһан көрүйдэ. Вот ханаҕар үчүгэйдик хаспытаам. О, туох эрэ буолла, кыдьыктааны. Молодец, Нига. Нига against the shit. Разбирается маны коннюларга. Эн онньум быалахпатта да? Эн программируй да вот что ли? Я, блин, час кылар быртан чата ылаан читаем. О, консервилер уларыйбыттар, что ли? А, мин, я же график понизил. Увеличил. Ол иһин буолуо. Туора пышкына, туора вот оҕустайын миин эмиэ. Тугу гынарбын билбэппин онно. Давай бу скаптары өссө биирдэ үчүгэйдик арыйан көрүөх. Аха, аха, аха. А, б, тохтоһуохна. Тохтоһуох. Давай маннык дьикти. Эй! Включите биэрэрэ, хайдах эмит ааны арыйыахпын наада. Эн нах утуйдум бля. Дьэ бара утуйан аларым да. Открой шкаф. Опа! Дьэ тоҕо эрэ буолаары гынна олох. Экшон барда дьэ. Скаптар бартан арыйдым бу. Скаптар бартан арыйдым. Тохтоо скаптарга. Мана эмиэ арыйдым көр бу. Бүттэн тохтоо. Холодильник, морозильник. Ох, ох ханна хантан тохтороллубат. Эбэтэр бу тугуй? Мана хайда эмит арыйыахха сөп буолуо да. Засорда энди бу. Ну, арыйан көрүүм маны. Арыллыбат. Те, мунуктар көчөөн мээнэ-мээнэ сүүрэ сылдьыахха баҕар тоҥ буолуо. Все. Миэхэ биир да варианым суох уонна тугу гынарым. Тугу да гынарбын билбэппин уонна Посмотри на потолок. Ай, кыдьыктааны, блядь. Өссө уонна тугу көрүөхпүн нааданы, дьэрэ, программистар. Айтал эмиэ Ниганы кытта оҥорбут буолар. А, я знаю. Эһиги оҥорбуккут онньуну да? Уонна миэх подсказкалыы олорор буолар, по-любому. Эбэтэр ханна эмит Куплинов көрбүккүт буолуо да? Вот. Өссө уонна тугу эрэ көрүөхпүн наада что ли? Определенный маллары көрдөхпүнэ туох эрэ буолар буолахпыт. Да, маллар бортун көрө сылдьан маннык пиздец харахпын арыйан баран. Давай өлбүт оҕолору көрүөххэ. Крысалары. Давай маамаларын көрүөххэ. Давай мусорканы көрүөххэ бартон буолуо. Давай себе потологу көрүөххэ. Давай буаны көрүөххэ. Леп, лепс, здорово, здорово. Вот он махсуча заебал. Диваны көрүөххэ хочу. Хартыынкалары көрүөххэ. Только дьыктааны бу хартыына перевернутая да, what the fuck? Той сина бара хуга маннык ыыппатта, ёппомбо. Ким эрэ олорор дии? Эй! Кимгиний? Ты! Бу көрөөт? Троим буттунда. Эй! Кэдэ хаайан дьэрэн. Здоровый киэдэн, да мына? Эти олордун. Мен бардым дьиэлээтим. Спасибо. Ааны еще баты карайын бердилер. Чат, чат, чат. Елка. Кимде хартыынаны эргитиин дьоһун батай. Программистар буолан баран тугу да хайаҕаатыгыт. Война ничего не решает. Что за игра? Тохтен. Вар тра травма. Травма. Травма войны. Опа, дьэ кытарда. Аны дорогой киимиин көрөн баран олорор буолла да. Ту, а, индигин. Да, бу аны кире хочу. Ханна кииребин оччоҕуна эн миэхэ эппиэттэ олоппос. Кимий бу? Киллэрий миигин дьиэҕэр, ёлка. Хайахтаахпын мин эйиэхэ барыахтаахпын да. Аха. Көр оны харах миин көрөн баран турар онно. Арый да миин, киллэр миин. Ай, ёбаный ты насрать! Ёппаш мать, киһини куттаан. Да блин, үрдүгэр саахтыам на, хараххар на саахтаан киэн блин кыыран бараммын. Блядь, не куттуур баайа эбит киһини, ёп, бомбах. Dopamine levels in a person with PTSD can contribute to symptoms. Low levels can харахтар. contribute to anhedonia, apathy, impaired О, attention, сука. and motor deficits. High levels can contribute to psychosis, agitation, and Тук эрэ. restlessness. Кир манна. Ким эрэ иһэр. О, анарыллыбыт. Ама хайаҥ. Эй! Биллэ. Холодильникка аҕан кэбиспин. Чаһы хамсыыр что ли? Туй, туй. Киир Энеме киир. О, харах. Эчэ, хаджан. Айка, мен бардым. Чэ, еще байт. Кеннибер ким эрэ турар Чэ турдун. Эмиэ тугу гыныахпын наада да? А сурук кытар. Ну и записи в журнале. Хайдах арыйабын журналбын? Эмиэ харахтар баар буоллар көр ол. Дьиэм барыта харах буолан эрэр бат. Көр барыта харах буолан эрэр дьиэ. О, бу харах ытар, ол харах ытар. О! Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ! Дьэрэ, дьэрэ! Тугур буолан эрэр. Аха. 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 Э, нами бардыбай. Тебе мой жарым. Ха? Тон полап туохсун. Ким эрэ центрифуганы блин соседтар холбоотулар буо. Ой, блядь! Хабан ыллар да миин алрааттан. Оннук буолах. О, елка. Атахпыт харбаан ылар миин. Бу үчүгэй. Жизненно. Я не знаю, с помощью какого оружия. А, ну это мы уже читали. Помер? А, меня Лим, что ли? Он тонул-то. Хайахтаа этибин еще оны? Эй! Ариаҥҥа, Ариаҥҥа. Арича, ари, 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 ари. Чэрэ, блядь. Сөбүлээппин даҕаны маннык скриптэр скриптердаах оонньуулары. Разработчик тугу гынарын билбэппин. Онтугутун куһаҕан. Чэрэ, чэрэ. Арый. Арый ааҥҥын. Во-во-во-во. Во-во-во-во. Туох буолан эрэр. Аха. Аха, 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 аха. Маныгас билэбит. Тугу гыныахтаатыбын ээ чоон эми? Харахтара бартын бартын мунньан манна барыахтаатым да. Бу харах хатар, например. Ылый, хараҕы. Харахтара бартын манна банкаларга мунньуктун наада курдук. Да, банка болох. А, бу, о, так, ичиктаны, блядь. Ханаабытым курдук, манна харахатар. Манна харахатар. Манна харахатар. Манна харахатар. Табаны бартыгар харахатар бытта. Сүүрүү елка. Бүттэ да? А, бу ытар. Бу ытар өссө Харахтар ити бл дииллэр эбит маҕаттан бу. Хана э а бу кэллэ. Ча ыл доҕор. Өссө ханан? Ханара ы Скаптарга баалара буолла да? Эйгэ ханаатар баалара буолла да? А, бу хатар эбит скапка, елка. Кел манна. Хох манна. Манна хох. Кырса. Сох манна, сох. Эйигин ылабын да оттон улахан хараҕа. Чэ бүттэ. Урдум. Өссө баар да. А, о, все, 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 все. Бүттэ, бүттэ, бүттэ. Tuy. Все, мен бардым айка. Ааны арыйдылар. Во, хата маннык буолуохтаах дии, елка. Бастаан вообще өйдөөбөтөм. Тоҕо ини харахтар хаталлар, тоҕо мин хатан хойун баппыны, хотя наводкалыыбыны индиди. Дьин толкуйдаабыт. Пожилой мужчина объявит войну, но именно молодежь должна сразиться и умереть. Но, золотые слова. А, хада. Обстановка вот уларыйда дуу. Чохчоон киирэбин да аны. Оо, өссө улааппыт хайаҕаһым. Наан үчүгэй буолбут. Шахтаан эрэ. Хата, будущий туалетым бу баар буолла олох. The fridge is full of human meat. Холодильник полон человеческим мясом, да? Да? Чаарыйан көрдөрүмүөхэ. Туох баарый? О, бокал вина. Инде. Бокал кока-колы. Чэрэ. Туох баар эбитий манна? Туох анна? Тыат да тыат. Чүмэчини уматыттын наада. Кычыктааны. Хата чүмэчини уматабын онно. Аа. Уонна? Уматыахпын наада дуу? Да мин оптимизацияны кырдык. О, сен еще болды олақ. Дьэ, син нормально болды. No, you fucking idiot! It wasn't supposed to do this! You fucked everything up! Look at the shit you did! Fuck! Now he's coming for you! Да? А то ытыр батта. Түһэн ылаҕын да, мать тем He's coming to you, Инди, блядь. Ханнан ыйыттым. Чэ, кэлэ, кэлэ хатаат. Да-да-да. Open the fucking door, Krieger! Сөп, сөп, сөп. Чэ, чэ, чэ. Аргы, аргы. Open the fucking door, Krieger! Ата, биир уньуруп манна хайаҕаска ураппыппар оччо киинэ өлөрө кэллин что Ама хайан, чумо... Чумо дигин. Open this fucking door, Krieger! Арьем это дааны хатаана баллаат. Ха? Тохтоон. Оонньуурбун биэрий. Ол ытар ытар. Көстөр ол ханна эрэ ыппыраах көстөр. Дырку потрогай. Ага. Ким эрэ кэллэ. Да түтэ. Ха-хаатаабыт ким ханна баарый? Або, або кутталым. Дьиэнэн куттала охпай буолан эрэрэ. Ха? Бля, что не на стене. А? Ама хайаан киирбэппиний? Наш киирэртим дии. Блин, аны кэлин киирбэт буолан аламааммар. Счетчика дьэннэ что ли? Туох дьэннэ? Туох баар манна пошмать. Ким тыгырый манна? Сука. Куттанаммын туох да диэбэтим даҕаны. Хаатырды бэрэбэт оҕокот. Подоппа. Твой елка. Дьиҥнээх олоххо инники көрбүтүм олор я бы обосрался. Айка ыйанар эбиппин диэн. Ой-ой-ой. Война ничего не решает. Да-да-да. Тоҕо уонна биир квартира хайдьаҕыный? Мин сэриин... What is that behind you? Что это за тобой, да? Туох баар кэннигэр? Блять. Анаабыт эмэ doğru куттуурум буола диэн. А, ааммын. Во. Оо, вообще үчүгэй буолбут хайаҕаһым. Да түттэ. Хайалары? I was already bored. Time to kill you. Оонньуур что ли ол? Оонньуурдары хомуйуохпун наада да. Ха, туох буолла? О, шлем хатыр. О, саалардаахпын. Оо, оо, дьэ куттал хааланна олох. Одна из худших вещей, которые я видел на войне, это было, когда нам приходилось отводить пленников к тому О, наһаа үчүгэй, наһаа кутталлаах чэ-чэ. You left the door open. Блин, абаһаны көрбөтүм даҕаны. Чэ, мин бардым, я обосрался. Чэ. Эмэһэ оттор кумаҕы биэрдилэр буолах. Эти чаһыы тыыр дии, знаешь, мин эти чаһыыгар туора гыныахпын наада буолла, да? Э, Уже өттө. Немецтер каскалара дии. Ну да. Биир же цитаталар хатыла да хатыла. Угу. Чэ. О! Да тетя. Ля. Ля. Бүттэ что ли? Бля, это не... Не. Аниканы охтаатыбын да. Ай, дэтим чэ-чэ. Чугаһым суоҕа сыгынньах киэх. Мин оту сыгынньах дьоннору көрдөхпүнэ чугаһыахпын баарыбын эбит. Аниме көрөҕүн да көрөбүн аха. Джоджо көрбүтүм бүтэһик аниме. А, Лин Клик тутуар диэн анимени көрөр диэбиттэр миэхэ вот. Ол ону көрбүт киһи. Аха. Дьэ, оньоокко мин куттаммыт диэбин аны кэннилээбиппин. Флексиш. Айахтаахпыный? А, не хочу чугаһан Help me диэбитир баран чугаһан көмөлөһөрүм опера химиге наоборот. Ёп, ол как киһитэ. Блядь, Анюта. Дьоллоох бол диилэр, спасибо. Елки-палки. Кыахтаахпын. Тя-тя-тя. Вот холбоно билигин, аха. Да, билигин эргиллиэ, ону мен хайыбын, хайыр кыахтаахпыный. Хайааппын даҕаны хатаан. О, блядь, хайдах гынабын диэн пиздец паника олохтоох даҕаны. Аба, аба, өлөрүмэ, өлөрүмэ, аан арыйбаппын хатаан. Нет, бля! Пошел нахуй, короче. Айка. Да, там она манан кутталла это. Че, чейна, базара нет, нормально. Эх. Көрдөрөбүн да дьиннээх кутталлаах оонньууну, блядь, реально который мин оонньуохпун даҕаны куттанар оонньуун көрдөрөбүн да. Ханна бар диэти оонньуу. Самый кутталлаах оонньууну көрдөрөм. Реально мин бу оонньууну билбэппин. Хайдах даҕаны кыайбатаҕым мин эти оонньууну. Сейчас, тохтоо. Архивтан быраҕым. Төттөрү манна. Папкаҕа. Го ПБГ. ПБГ. Баран вообще ПБГ-гытынан ПБГ-гытынан доталаргытынан енді баран Counter-Strike оонньообоппун мин төрүт вообще хаһан да оонньообоппун. Если миэхэ стриммар хаһан 500 лайк оҥордоххутунан да мин баҕар толкуйдум манна туумит оонньоон көрөм эһиги сөбүлээбит оонньууларгыттан Нөмө кичиктиэтибин. Мин саарама оонньуохпун баҕарбаппын. Эһиги оонньууларгытын, эһиги сөбүлүүр Counter-Strike-кытын, PUBG-гытын, ол барас Fortnite-таргытын. Ну хотя Fortnite механера не уйдет Базара нет. Нормально. Вот только PUBG PUBG вообще чугааппын мин. Дьаабанньу. Сейчас бараҕыам сиплем бу оонньууну манна папкатыгар. А вот дякую. Удуктай хир бардым дии, елка. Майнкрафт, да, Майнкрафт даже не уйдет. Майнкрафт уже урконюла, былыргоню, былыргонюла, Не, а так реально Майнкрафт в свое время еще это. Мин бар War Thunder оонньуур этим, но компьютерым алдьанан хаалбыта. Так, Егорск. Блин, киэхэ сүгүн саҕаттарбаттар. Спасибо. Спасибо, да, Натава Егор. Вантардыр оонньуур даҕаны компьютерым алдьанан хаалбыта диир. Маннык гынар батта таас сирэйдээх. Блин, мин оонньууну быһа эмиэ таас сирэйдээх олорбутум буолуо да. Явное дело, мин таас сирэйдээх олорбутум буолуо. Давай, буон оонньоон көрүөххэ. Мин бу оонньууну вообще бля, ну, вообще бля, буоллаҕым. Туох это? Билбэппин мен хайдах бу оонньууну кыайарбын, реально тугу гыныахпын нааданый, тугу инник гынабыный, вообще билбэппин. Английскайдыы я барыта саатар. Этэ, миэхэ. Туох буолай бу Ким билэрий бу оонньууну? Мин самай-самай куттанар оонньуум диэн бу быһалаах мен Николай Скрябин, здорово, здорово. У, елка. Давай скипайдан киэх. Мин билэбин туох буолуом. Звугу сам улахын холбоом. Так, тохтоон, тохтоон, аргый. Звук сам улахыҥҥа турар кыста. О, ВХС режима арааран киэхэ тоҕо диэтэргэ миэхэ мэһэйдиир. О, сука. Кутталлах ээ. Бу кутталлах оонньуу. Блядь, мин ол саахтыы испитим ээ. Оонньууттан. Ууга түстэхпинэ өлүөхпүн этэ мэйдирбинэ. А, манна тугу эрэ тугу эрэ палканы булуохпун наада буолаата оттон. Арый! Хата арыйабыный? А, илиибинэн арыйабын дии. Сука, кыдьыктыы соҕотох оонньуохпун баҕарбаппын буонньуну. О. Оран тэрин саһыха хапта. Ага, саһыха. Бля, мана ити дьахтар кэллэ мин харылы-харылы куотабын. Сап-сап, блядь. Не, скапка сахар туох эбит. Живу буолбатах. Ол шоураннарга саспыт ордук. Оран ытар саспыт ордук сирде. Ой, бля. Не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не, ньооппун Мин билэбин туох миин кэтэһэрин, ол ина ньооп. Сука, сөпле сахты бэби, елка. Манан баар эти, сука. Манна бар была это. Эһо. А, итинник помехалар кэллэхтэринэ, значит, реально об... Блядь. Тохпагыктан кэстин. А, ливер бар дии. Баран лайк туруоруом диир бат. Блядь. Не, дискордка кимит киирэр да мин реально куттанабын Сон коня понял. Бля, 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 бля. Сука. Сука. Сап, блядь, потыкай. Не, не, не. Сирэ дьахтар киирбэт ини манна. Сап, блядь, аны сап нахуй. Умуллар акары. Энна, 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 бардынна. Все, в жопу, в жопу, в жопу. Кэллэ, кэллэ. Ханан баҕар сылдьан сөп эти дьахтар, блядь. Ох. Саатар бу хоско саһыахха. Кырдыкча ырааттыбыт, маладьыастарбыт. Өссө кэлэн баран бардын ханнары. Кытаат мы с тобой дииллэр барахсаттар. Буллаҕына ити дьахтар хаһаты ынырык баайдык. Уу, бля. Бу этээскэ уох этэ дуу, бу этээскэ баар этэ дуу. Бу этээскэ уох буолаахпатта. Тур! Тур, ебаный! Ну на, у него это меня, у него нет, сука. Бля, у меня костюм барта стало, футболка мен костюм стало. Ман Блин, маныхалы эккирэтэн кэлэр им была я мөйдүрбүнэ. Туох дииллэр, сюжеттаах оонньуу дуу тупо песочница песочница диэн открытый мир чувак э, сюжет диэн буонньуга билбэппин баар баара да ол билэхпин да баарбаппын Үһэ этээскэ туох баар этэй? Хатааннаах. Ой, мэ хатаана, ча ладно, үһэ этээстэр арыйыахпын наада хайдары. Сука. Саатар кыым анаата хутиятар, блин, угуннарырым болу. Блин, кимиэхэ ойнотуохха надо бойньону по-любому. Ким не это? Джексон Брок кого? ЖК. Жека бы обосрался, бля, если я мимо на тасерейдэх ааспыт онтун ойоҕо буоллахпына бойньуттан вообще өлө буоллахпына киниэ вообще билбэппин. Хайдах гынар эбит ол. Төньякка таата манна хастыбыт. О, тугуй бу? Шо диэн тугуй? Шо тугуй бу аата? Тугуй бу? Таһаны типа бырагыахпын диэн дуу эбэтэр Хочу увидеть ее дииллэр вот. Э, барынна. Көрбөппүн мен дьахтары. Ынырык дьиикэй дьахтар. Атын банашка дьигин тохтук Кэле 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 кэле. Ох та. Туите, тас та, бу тас диэн да. Туох диэни бу переводтаан эрэ билэр дьоннор, зумердар. Билэргэ буолуо по-любому. Английский тылыгар миин сүдү көрөппөтөхтөрө. Эн хастым, хастым, хастым. Давай, давай дииллэр. Таас, таас дииллэр. Окей, Хорошо. Сирэйгэ быраҕынна кэллэҕинэ. Он нахер, он нахер, он нахер, он нахер, сука. Если помеханы ханна бит көрдөххүтүнэ бүттэ куотун диэн эти аата. Ол мантыкай гынакары. О, сука. Помехалар, вот помехалар көһүннэхтэринэ бүттэ. Куот диэн. Моментально. Билбэппин хай диэки куотаргын кэлбит сир сиргиттэн даҕаны куот диэ курдук. Туттурсас, елка! Туттурсас, дьиэтэххэ! Туттурсас! Туттурсас! Сай акары! Блядь! Кэллэ, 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 кэллэ! Саспата дии акары! Мин сас диэтэхпин саспата. Тааһынан сиплин барыам сирэйгэ. Ок барда хата. Ханна барбыта ким билэр? Ороҥҥо элбэхтэ саһыахтаахпын диэн, бу эбэтэр хайдаҕый бу? Блядь, кэллэ Уу, бля. Блядь, дьахтара. Кырдем патта, кырдем патта, бүттэ мен. Меню даҕаны көмөлөспөт миэхэ. Бардым, бардым, бардым. Бу хоско сылдьар ханнар бу коридорга ман сүүрэкэлии сылдьар ханнар вот барда. Ханна бардын сиэкэрим? Төттөрү дьиэҕэр да? Аккары, блядь. Үһэ да аллара Үһэ да аллара дучат. Че үһэ таҕыстым. А, манна типа саһыахпын сөп диэн да. Что за наркомания, блядь? Туох эрэ наада диэн. Эн, мин куоттум. Мин куоттум төттөрү. Аа, елка эти Хиде, хиде диэн кэллэҕинэ чо саһыахпын сөп диэн дии. Ёп, вашу мать. Ржу от Коли. Не-не-не-не, аллараа этээскэ по-любому бар на кини. Бар, бар. Не, буаны түспэппин нахуй. О, били туалетым да? Били туалетым. Тапталлаах туалетым баар эбит. Да? Мен манна жуутум дии. Мен манна жуутум аха. Оо. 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 Хуля чаваны барбатахпыны, блядь. Туохтаабыт. Локит буолбаккаҕын чмо. Кэллэҕинэ өлөбүн ээ. Кэллэ ты ёбаный в рот. Пизд. Чэ, сымайна маннык олоруоххайын. Арай көрүө Ой, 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 сүрэм тохтуу сыта, блядь. Типа мин өлбөтүм, эти глюк буолла, короче. Мин маны саһан баран олордохпуна кини миин тыыппат. Турдахпына миин сипли сразу өлөрөн киирэн барыгана. Э, таас, тааспына арай баран көрдөхпүнэ мать диэн баран. О, сука, харылыы турар бэ буолла, конечно, бля. Фикс этахпына. О, бля, туох да көстүбэт оччоҕуна. Не, маннык саамай үчүгэй маннык буолуо. Тетенька, өлөрөмө миигин, пожалуйста. Мэ тааһынан. На. Хуй диир бат. Сатан өлөрбөт миигин. Куотуом билигин. На старте не марш! Ой, бля, манна охтубаппын эрэ, блядь. Таспыт проебал, блядь. Ой, блядь, тугуй бу, сука, ёпатой. Манан барбаппын, манан барбаппын, манан барбаппын. Хиде, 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 хиде. Сапантыкайгын, блядь. Ай. Ой, ой, ой. Блядь, дьахтар хатым иин өлөрбөтө дии. Хата, хата, хата. Көрдүгүт кыракы маны чучуокканы көрөн аастым дии. Сирээс дьахтар. Минус уши буоллубут. О, кэллэ, аха, кэллэ, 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 кэллэ. Чэрэ, чэрэ. Ааһыы сипле маны. Көстөн ааһыыга сипле. О, барда, барда. Ай, син бир баарбын диир бар. Сирэҕэс. Ким диэн оонньуунуй? Этин эрэ баһаалыста оонньуу аатын билэр дьоннор. Мин умнайасым. Аллараа этээскэ тохтоох этэ батта да? Тугу көрдүүрбүн билбэппин. Тугу көрдүүрбүн билбэппин. Утары көрүстэхпинэ хаахтыамна. Хиде. О, хиде. А, вы чист... Они тейп. А, бля. А. Бидики, бидиктер булуохпун наада эйиэхэ. Ох, батты биитте бидик. Үчүгэй да сири, сири талбыккын маны бидик көрөргөр. А, миэхэ өттүгүм кайда. Ёппашмат. Оонньообут дьоннор этинэр тугу туох нааданы мииттэн тугу гыныахпын нааданый Тугу көрдүөхпүн наадана тугу көрдүүрбүн билбэппин Маны гына бына Маны маннык саҥалаан Оронуттан хостоон таһааран сөп этэ мээдирбин. Аа, манина дьатахпын наада да. Туох син миэхэ таас наада буолахпат мана дьатарбар. Таам ханна түспүтэ аллараа этээскэ. Сука, аллараа этээскэ кэлин көрөр ёбаный. Баһаалыста кэлимэ. Кэлимэ, кэлимэ. Таам, таам, таам. А, вот таам будет. Рок, рок. Ту-ту-ду-ту-ду, төттөрү таҕыстыбыт мантан. Төттөрү мантан куоттубут. Келес, блин. Гына дьаппар. Сеплин кыыры-кыыры тугунен кэлэ манна. Сирээс абаата. Не, кини кутталах эбээтинэн, да? Вот звука вас кутталах бай. Олох вообще бырта паника болар, если звук бар буоллаҕына. Бүтэн алла да. Э, похуй маннык киириэх да. Кассета надо. Хантан хостууну кассетаны? Хантан булабыный? Самое главное. О! О! Тугуй бу? Блять, надо не хостоотор тестаахтык. О! Амахаян. Чужой буолуо товарищ. Сирэс манна эми эккирдиэн сөп. Я понять. А, туох эрэ диэн оҥоруллубут. Утары көрсүбэт инибит. Аха, бүттүбүт. Утары көрүстэхпинэ пиздец. Туох да дии хаҥараманна, туох да дии саҥараман. Куттанахха олоробун мин. Ха бу хана кэлбити. Дьахтарым хоох. Психбольница, что ли? Alien Isolation. Курить сторонки его. Alien Isolation чмо ойню. Боню на нем куда видел. А, мен бу сири өйдүүбүн ээ. Манна тиийэ дьуутум. Сука. Тугуй бу? Тугу? Нахуй ехать скрепкалар наадаларый? Тоҕо? Айват. Тугай. Туох эрэ иһэр диир, блядь. Хули туалетка этим хуйня диир буолуо. Сука, блядь, ёб твою мать. О! Тугуй бу? А, хилка. О! Тугу эрэ буллум. Билбэппин тугун. Эмээ оттор кумааҕы. В будущем. Сука. Очисть. Туох эрэ диир, блядь. Хата вот күсим бар Конечно, арыллыбат, конечно, арыллыбат буолла. Ага. Кэлиэ билигин. Ну, ханаабытын курдук, аха, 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 аха. О, сука, иһэр көрөөт. Умаллар. Барда. Ити ааста, ити ааста. Аһынар ирдиин. Ой, мама. Блядь! Кэлимэ, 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 кэлимэ. Кэлимэ, сука. Блядь. Ыраах барда да, ханан барда саата. О, сука, син биир иһэр батта, блядь, дьахтара. Ого. Хайдах буолата? Очо ким хаама дьэри бу? Ким хаамар Блядь, иһэр батта. Маннык гынан кээстэхпинэ. Ким бар? Бар, бар, бар. Бар, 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 бар. Блять, нахуй эмтэннин. Дебил, блядь, дебил, сука. Муну колорынан киэхэ баар эмиэлэри хоҕа. Сука, онно хаама сылдьар бэйэ Да, да, да. Хаам, хаам сирэҕэ сонно һырыт, блядь. Сирэ чахтара. Аха, аха, кэллэ, кэллэ. Кэлин абыра. Жим-жим буолла. Бу ааста бу кэллэ кэл. Чему, блядь? Аны бара миманнык баран хаалым. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Э, миигин манна булбаккын, сука. Миигин булбаккын диэтэххэ, сволочь. Сап үчү дюканы. Тэ-тэ-тэ-тэ. Үһэ тааска дьэр. Үһэ тааска буолах. Ключ надо, да? Ух. Да, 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 да. Оннук буолла. А, манна дьүтүм. Туалеттарга ин тоҕо пара буолуо да? Ааны билэн киэхэ бүппаттаҕына. Э тоҕо манна иккистээн кэллим что ли? Да иккистээн кэллим тоҕо. Э аллараа түстүм мин. Аннык буолла. Тугу маны? Туох баар этэй? Тугуй тугу сирий? What the fuck? Тоҕо инньэрэ баай сирэй да what the fuck? Хатааннах буолла. Э, тоҕо эрэ турар батта бу? Илий! Нахуй! Көҕүсүтүн тарбыырбар что ли? Илиинэн хайыбыный да, пацаны, эти хуруйун эрэ баһаалыста чатка. Я манна точно барбаппа. Ух. Хиди диэн туй, что это? А, хиди. Хиди диэн сахар хиди. Ары илиинэн. Ары илиини манна пропеллерге уктахпына. Третья рука не помешает. Не. Это хайа. Дах! Motherfucker, блядь. What the fuck, хайдах мин буоллай? Көрүмэ кары, көрүмэ кары, көрүмэ! Иди нахуй. Төттөрү бар канализацияр. Төттөрү бар нахуй. Илиинэн сирэйгэ хампа охсуһан блядь. Кэллэххинэ. Өссө биирдэ кэлэн көрөр биллэ. Бар бля. Туох эрэ диирин. Балай, блядь. Кто тебя? Сахтыстым дикал. Бары ох буолаах баттым мииттэн. Ай, өллүм, да. Чэ, короче, ону оннук у него идет, блядь. Это, короче, көрдүү патахайдах страшно кутталлах анютун. Вот, эн өлөҕүн бардын сабыс саҥаттан окет онньугун, прикинь. Мин билиэхпин наада, эти илиинэн хайыахпын нааданы, тугу гыныахпын нааданы, вообще бартын, о, блядь. Ну, короче, айка. Эп болохай онньуттан. Куһаҕан буолар гынным. А, я, ну я чё, я пытался, блядь, мин куота атаабытым. Кини мигин булла да өлөрөн сирээс. Чумо. Кыратык музыка истиэх. Таблеткаларбын иһиэх. Бравл Старс. Блин, Бравл Старс эх. Надеюсь, маман кошелегун уора-уора донаттаабат ини Бравл Старска. Так. О, куһаҕан буоллум дии реально сегодня киһи куттан сылдьар буолан Чэ, халхы этиэн дьон оонньуом. С вашего позволения, конечно. Ну, хөбүлээтит да диэн дьону. Хөбүлээп буолахына лайк баттаан. Лайктаабыт буолахына красавчиктар. Эти оонньууну өссө биирдэ оонньоон көрүөхпүт. Так. Тоҕо ааттаата эти оонньуу? Нам кэллэ. Отторон киэханаах. Не, ни в коем случае, эти оонньууну ханааман, эти, били, бастакы оонньообут оонньуубутун хоттордум. Эти, били, эти, блин, оонньообут монашкалаах оонньуубут аата буолар. Чатка оруйдум. От көрөрүн. Сирэйбин көрбүт киһи эти оонньууну оонньуурбун. Инди олорбутум була по-любому. Флам теннеры, эho. Мин билээт тугуньукпун баарарбын өссө баһалах оньулартан. Туора хаһан эрэ хаһан эрэ стримҥа меню дьуутум. Мазер туора диэн ааттаах этэ. Мазер диэн ааттаах. Вот, эти оньонон ян көрөхпүн баарабын. Хайдаҕын ким билэр, но почему бы и нет, почему бы и не попробовать, да? Оонньоон көрүөхпүт. Онто Айвокин хайастына хотторбутум. Хатан оонньообоккун ити тоҕо диэтэргэ алдьаммыт оонньуу. Реально бэйэҕит боруолаан көрбүккүт эбит ол Айвоки диэн оонньууну. Кирилл реально оонньоон көрбүөн. Табыллыбат, хайдах да табыллыбат, эйигин хайдах баҕар буолар син биир. Ой-ой-ой. FNAF, э, FNAF таап. Аба, FNAF кытаньоп. Зомбердор онньуларын наньоопами. Эрба Слендермен онньор не. Уже не уйду. Уже бар. Э, суох вот вот битэ онньооппун. Сеплем мазар диэн ону кып-кыратык көрүөхпүт эти били онньу били же онньу эбит да хоох эбит диэн. Если эти онньу буоллаҕына оччоҕуна хайыахпыт. Онньуохпут суоҕа. Если эти же онньу буоллаҕына то кэнниканскай стримҥа онньуохпут. Билигин пока мин бүтүөм этэ. Айка хөп буоллум мин хахатааммын. Зомбоид го диир батта юзерлess. Дискордка киириэхпин наада. Ким зомбоид-тай? Зомбоид бар ехал. Эти зомбилах они, короче. Можете заскочить, заскочить. Сервер быты, короче, на нем көрөхпүт еще байтык. Хагга Ваги онньон онньон наһаа кутталлаах күлэ-күлэ өлө сыспытым. Туох Хаки Ваги? Здорово, Кирилл. Сейчас сахтара. Хаки Ваги, туох онньотой? А, онньуу дьутум ээ. Онньуу дьутум эти в Здорово, Кирилл. Зомбойтаахын да? А? Зомбой диэн онньуу ардыйаха. А, суох. Ити онньон элбэх буолан биир сервергэ онньон көрөр гыммытым. Так, аан сабы. Аан саптым сон. Миэхэ баттаҕым түһэр Кирилл туохтаан болой да витамин тиийбэт ханнык витамин тиийбэт Кырдьан эрэ эбиттин ол аата да? А, Кирилл. Миэхэ баттаан наар түһэн тахсар. Кырдьыйтын баҕан баттахтар. Ох. Миэхэ просто баттаан түһэн иһэр. Маннык гынабын, а чё түһэр? Бу би бит түстэ холобур бу. О, Слава сырыа, булка хайастан хаһан тиийдин да? Ханна тиийдин да? А, хаһан тиийдин? Ну, мин төрдүс чыылаҕа тиийбитим уонна ивенты саптым этэҥҥэ. Вот Костя хаппата. Костя, сука, не себе. Ну, хайаабата, успейдаабата. Мен була успейдаабытым. Хиди эн сек диэн диэн онюхайдаайда билбэппин көрөм эрэ сиплен. Шо это такое? Хоррор. А, а не, что-то не помогал. Мне хотя он недавно пока. Пока что эти нам нун мессер мессикры мессикры идут Массакр. Мессекры. Мехапкал он, Кирилл, вообще-то. Сөп, сөп. Вот, эти он недавно мех пока хэп. Фу-фу-фу-фу-фу. Так, били онньум хайастай. Наа кэллэ. Бырахпатахпат да. Тохтоон эрэ. Бырахпатах дии, елка. Балантын стой диэтэ. Балантына нет. Балантын күтүөттүү Стратегия оонньуута зомбоита. Туох диэбитэ Ханна да чугас, короче, куораттан чугас туох ханнык туохтар баалларый? Бэрдэҕэстээх диэбит. Э, ну? Нам, Горнай, Хаҥалас ханныгы? Хаҥалас курдук диэбитэ. Ду? Ханна чугас диэбитэ онно Горнайга билбэппин. Если бэтигэс актив был Горный. А, ну бэрдэҕэстээх буолла, значит. Да. Оннук буолла. Умная испитим ханна эрэ диэбитэ даҕаны. Стейт оонньоон көрүү бесплатно. Эх, ох. Уол мужик эбит баттыны. Ну туй мин эмэ күтүөттэн кэлбитим. Мен мен мужикпын э. Мен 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 оннооҕор манна чугас буолбатах мен ханна эрэ туохха баран кэлбитим. Ыраах баа туох сиргэ 32 Жестко. Өр өр айанны айанны сылдьыбытым. Здорово. Ты чё, зомби буолланны? Зомбой Таня. Я даже не запускал. Хэ? Хаҥа холбоотум. Бэҕэһээ хайаабытын аҕайда. Тарковтан таҕыстын да. Да, я вчера Тарков. Чисто. Биир күн хаан чисто, билигин Тарков чисто да. Да. Ой, елка какие. Ну, типа, люблю разнообразие, можно сказать. Сука. Единственные две игры, в которые я играю, блядь. Чэ, год зомбой тоня көрөххө. Сильный дьон. Ну, давай. Здорово, Кирюх. Марганда, ты наханда? Баар А. О, Слава кэллэ оттон все-таки. Абы. Слава, здорово. О, пидор, тот ты тебя, бля. Кто молчит, тот пидор. Тоҕо диэтэ Тут и девять. А Кирилл лох демонстративно тохта девять пата, красавчик. Эй, черт, күлэн бүтчэ. Бля, хуй диви, бля. Дьоннор көрөллөрө. Кыбыстыбаккын да. Мой хуй, мое дело, мне похуй. Ай-яй-яй. О, Че, Тоти? серьезно, у тебя стрим идет? Да, Ну, привет, ребят. День добрый. Не обращайте внимания. Чат. Итирбит буол, итирбит А, уже. Муттанан кэбистэйин даже. Кылыһынна Шампунем не мойте, а полоскай водой каждый день, тогда перестанет падать. А, да? Просто шампунь, шампунь на макара хартахпына нормально, что ли? Сити... Ситись. А тебя что, перхоть бесит? Нет, не перхоть, а волосы выпадают. А, пострись на лысо. С бритвой, заебись. Уже вообще Ситистин. нихуя забыл. Это реально имя твое, да? Бастыгон себе просто. Ситистин. Типа... Не стремись, девушка. Шампунь сжимай сама. У всех бывают такие друзья, для нига нигте. Ну, какая-то он нига. Мин хадаабатым хайда зомбойка сервер создавай делали. Давай им создавай, да. Мне надо сперва эту хуйню как-то найти. Я ее запустила, а она у меня что-то не показывает. Так, сетевая игра диэбит быһыылаах пароль онон такой дуут. Имя сервера. Ну, те, холку такой день. Те, абас теха. Так, Коля, пароль сервера бирки үс. А у тебя зомбоид просто типа запускается? Ага. Я уже который раз, блядь, нажимаю запустить, он хуй. А, нахер. ты, может быть, атын сервер качать да, там было, не? В смысле? Просто Project Zomboid тупо скачал, типа, со Стима. Там надо как-то по-другому. Добавить. Чё? Блин. Зайти в сервер. Тавалдар, да. Название подключение к серверу. Сервер не, не ответил на запрос где-то меха. Вот. Хайдах хайваны манна. Походу, сегодня без меня эта хуйня не запускается. Да? А, на колен. Да я тебе даже демку могу дать, типа, всего экрана. типа. Не, ты, может быть, другую... Атын тугу качать, да, там было, не? В смысле, Project Zomboid? Что-то, что-то может быть другое? Не, типа, другой сервер там. Какой Тест-серверы не может быть. А, нет, просто обычный из магаза. Со Steam. Целостность файла проверь. Блять, я буквально типа три часа назад его скачал. Какие файлы, блять? Может, хейтер Симбер Хаяватаула на всякий. Бля, это хуйня на Яве, что ли? Блять, я походу Яву не обновил. Меха нормально хоп баннер. Без проблем. Интересно, а когда Ява сдохнет? М? Интересно, когда Ява сдохнет. Алтой. А, типа, Ява, runtime, типа, Билбэтим. Кек. Арковый Ну так неплохо, неплохо можно. Тарков кода. Арковый Ёлка. Не, меня спытание стрим было, да? Ты набухаешься, а я буду сидеть просто так. А, нет, нет. А, псевдоним дир. Окей, понял. Стрим жестко бытаны тиер была под 40 чернорго. Да? Там задержка буквально 5 секунд, может даже больше. Ну не, у некоторых долго, например, саңарды эпитетай. Ну, человек может просто ленивый, долго писал, может быть. Носом типа набирает на клавиатуре на улице, типа. Тохтин слава. Хантаня тут-то. О, не, мен бяга не на бирбитим. Эй, лерекин. Блять, мы, мы позавчера вообще весь день играли. Я заебался не играть уже. С, с часу дня, блядь, до часу ночи, сука. Реально, мен хал болым да хантан. Прикинь, мени ханда деп айтым было. Диана идет. Реально хэп болдум хантан. Ну, классика. Ну, я на диету пошел, короче. Пока хан песь меня. Игровая диета. Книга надо. А? Книга. Ивент. Ивенты. Книга. Не, книга. А, Книга. они Питер Бакаджан. Где-то саңарды бэхишер главаға тиидим было. Вот. Ты чё, книгу пишешь? Да. Нихуя, блядь. Называется Кормак Маккарти Кровавый меридиан, ёпта. А, блядь, все понял. Все, все вижу. Еще, еще книга. Мгм. Тохтин, Надо бы Слава посмотреть. Тулкар, то не другие деньги не карар. Неме Кровавый меридиан гамарыныр. Да, көрбөтүм, көрбөтүм. Чоккай баттал. Старый ген тар бна хавлявитин хадда. Тулкара, строго на запад. Строго на запад. А, ким. Ким. Том Хэнкс он это. А когда человек бензопила должен Не, не, быть? кинул это, Он кинул уже это. вышел. А. Человек бензопиладе. Кстати, еще М. вопрос. Чат белярола. Чат хантах, сори. Что-то Богулка там где-то говорили, в феврале, что ли? осталось там Сколько, 13 дней, что ли, что-то в этом роде. Я в сторис у знакомого видел в инсте. Она там типа отчет вела. Человек бензопила, аниме. Дата выхода. Сейчас, көрем М. Дата выхода аниме Человек бензопила ожидается осенью Ну, кстати, 2021 Колян, года. Очень, день. очень классный совет, типа, сходи к трихологу. У Вот нас он. их в городе, по-моему, всего двое. Ну, это специалист по волосам, это как дерматолог, только с волосней. А. Че, прям сильно выпадать начали? Нет. На, ну, Дата выхода серии. 30 серий, да. да, 30 серий. Мне интересно, они дропнут их как, типа, Netflix 17 января. предпочитают все за раз или, типа, Не-не-не. по одной серии раз По в одной неделю, серии сука? волос, скорее всего. По одной Нет, серии так они каждую могут по неделю. одной серии каждый месяц выкладывать. Им хватит почти на три года. 17 января день. 17 января, пацаны, Человек-бензопила. Вот, я Вау. говорил, там 13 типа дней. 10 дней осталось. Ну, кстати, с Рождеством всех. Да, кстати. Всех Да, с Рождеством. А тут середина, слишком до хрена механова. Да нормально. Ну, дьиҥинэн норм, я бы даже разделил по сезону. Ну, хотя, хотя уже биир сезон баар буолла. Ой, значит, мне так много надо озвучивать. Ну, хотя бы одну серию озвучиваю, меня чисто для приличия. Аҕалытыга перевод Да, я обещал. Я был под впечатлением, пиздец. Я хочу даже озвучивать аниме впервые детям. Полноценное аниме. Ну, типа, аниме озвучкалыыр, не знаю, типа, ханна бравала там, типа, пиздец, серьезно. Но почему бы и нет? Мин анаабар уларыппыттара буолуо, от себя тинаны киллэрбиттэрэ буолуо, бензопилаҕа. Ну, так и должно быть. А Кстати, где... мне недавно друган жаловался, то, что типа комиксы и манга вообще в целом произведения с картинками, они типа вообще хуета полная. Так как они типа заранее задают тебе угол обзора и вообще типа детали, которые ты типа видишь на страницах книги, это Мгм. как раз таки, они у тебя в подкорку и лезут. А когда ты читаешь тупо текстовое, ну типа ранобэ или что-то в этом роде, Мгм. то у тебя твоя фантазия додумывает все это, и тебе кажется, что картинка куда приятней. Ну да. Из-за да. этого возникает вот эта тема, то, что делают, типа, Ах. фильм по книге, и ты такой, блядь, там же совсем не так. Ну, блядь, потому что ты это придумал, по сути, сам себя в голове. Ну да. Ну вот, Например, и типа, например, туох Мин трейлер көрбүтүм ити первому игроку приготовиться диэн была это киинэ. Да? Вот, я начал интересоваться, типа, абы, типа, прикольный фильм, давай, мин кинигэтин первоисточникын ааҕыам диэбитим. И полностью аахтым, хэп. И в голове представлял, типа, образы из трейлера, и бля, было охуенно. Оннук хайдах видениетын, режиссер Тут видениетын спрашивают твою заебись. клавиатуру, типа, механика или мембранка. Мне надо меха механика. Мне на Виноград спрашивает насчет нового Чекпука. Человек-паук еще? Мне понравилось. Ну, типа, ну это же фильм, типа, который не сказать, что вау, прям обкончался от радости. Ну, фан-сервис трейн заебись. Я успел и поплакать, и поностальгировать, и посмеяться. Так что элбэх по эмоциям Когда мехайте. тетя погибла, да? А, да, спойлер, да, да, да. Элбэх дьоннорго спойлер, да, что Какой, блядь, спойлер, почти месяц прошел, вы че, ебанулись, что ли? Все, кому надо было посмотреть, посмотрели. У меня брат, блядь, во время службы с армией через забор перескочил, чтобы посмотреть Чекпука. Ну, вообще похуй. Я хуй знает, где он Зомбойкын, папки короче, достал. видно. Үлэлиир да суох. Вот. Я проверяю файлы, я типа... Я его у себя обновил, но он все равно не запустился. Google, да, хуй. Сука. Ну да, Походу, это Человек-паук моя еще. карма Мега, бля, в такая, этом, мен блядь. реально все, бля, в этом Человек-паук. Ведьмак көрдүм да. О, мен Ведьмага, бля, там зато, зато Ведьмага, бля. Оо. Типа новый сезон Костя көрөҕүн да? Костя. Ведьмака? А, А. я первый сезон посмотрел, какой-то он типа такой себе. Нет, прикол какой, короче. Я Э, сначала пытался Второй прочитать сезон книгу, заебись, да, второй. вообще за всю свою жизнь. Сперва я нашел типа книгу Сапковского, да, начал Мгм. читать. Меня этот альманах истории нахуй заебал, я забил, блядь. Типа, прочитал там буквально одну-две главы, такой, нахуй надо. Потом пришла игра. Я запускаю игру, там, блядь, это не игра, не 3D-шная, блядь, это какой-то, блядь, я не знаю, какая-то визуальная новелла, нахуй. Одни ебаные диалоги. Я заебался и закрыл все это. Потом пришел третью, сериал, да? посмотрел. Ты третью? Я вторую и третью пытался поиграть. Вторую у меня брат играл, он прям вообще классно, типа, обдрочился конкретно, типа, вау, nice вообще. Поиграл такой, тоже хуйня какая-то. Поиграл третий, тоже хуйня какая-то, блядь. В итоге начал сериал смотреть, первый сезон посмотрел, второй запускаю, и что-то такое, а, хуйня какая-то. Короче, вся вот эта история с Ведьмаком у меня вообще никак не лезет. Я его тупо не перевариваю. А. Бармантон, я больше тебе не друг, иди. Ясно. Мы сериалы гуляют, а. Потому что это не так, как в моем видении. Ну, вот то же самое я же говорю, типа. Второй сезон нормально, чем бастыытааҕы. Бырааһынньыгынан дииллэр маны Скайуокер. Наверное, потому что бабосиков набрали. Ким Им все-таки заплатили чеканные монеты, походу. Чеканные монеты. Механика да мембранка. Механика. Монстр Дрэнни нормально он шубай. Того? О, у тебя механика? А какие у тебя кейкапы? Ну, Монстр А какие у тебя свечи? М? Сука. Да. Какого у, меня, Какая у тебя член? плата, м? Да. А откуда у тебя бутыль, а? Откуда Которая у за тебя тобой такие красивые стоит, да. очки? Ебать, да? Да-да-да. Рекламу заказывать-то? Бля, так реально заебатые очки. Мгм. Где взял очки? М? За сколько? Я их не покупал, мне подарили. А где ты заказываешь воду в свою бутыль, которая у тебя стоит сзади? М? Блядь, А это что за дверь? Ты где ее купил? М? Икея. Да, или Икея обладает. Я не помню. Который день это? А так член какого размера спрашивают? М. Тащи метровку. Рулетку на 4 метра минимум. А вам в дюймах или в педях? Или все-таки в сантиметрах? Бля, эта Дюйм хуйня не делит, запускается блядь, вообще никак. Дюйм, типа, пиндосская мера измерения. Я хуй знает, как это считается, блять. Они с вообще ебанутые с их неметрической системой измерений. Да. Они же реально, блядь, ты знаешь, как они делают? Они говорят, реаль с сыром. Нет, прикинь, они типа, когда что-то исследуют или типа что-то разрабатывают, да, они берут предмет, или нет, когда им надо вообще что-то с нуля сделать, они, блядь, не берут метрические типа размеры, которые типа, ну там, они реально нормально работают. Нет, они, блядь, берут в дюймах, нахуй. Пытаются все это подогнать в дюймы. Они пытаются подогнать под какую-то хуйню эфемерную, блядь. У них разработка, блядь, через костыли идет. Пиздец. Каравай, да? Да. Зачем? Это Зачем как так сантехникой. стараться-то? Нет, ты знаешь, сантехника, да, тоже, сука, на дюймах работает. Ты не можешь сказать, дайте мне трубу, типа, с резьбой, типа, М32, например. Нет. 1,5 дюйма, Полтора? 3/4 дюйма, сука, пиздец. Сейчас, Слава, что расскажешь? Как отдохнул? Как выходные проходят? Мне только что доложили, что моя женщина, у нее температура 39, нахуй, и я пошел к ней, нахуй. Ёбаный рот. Чакали. Здорово. МПК развлекай. Здорово. Хорошо. Коля с очками это не Коля. Да, это Николай. Ханан зайкара. Сусанна с температурой пошел ее остужать. Пахай. Корона да, Да, кто его знает. Типа, блять, может быть так, что корона это не самое страшное. Это же просто оверхайпнутая болезнь, типа. Ею стали чаще болеть и все. Первая экранизация Ведьмака старая фигня, из-за этого я из первой части не очень Прошу, блять, не спамить. Не флудите, заебал. Давай, хантакпын бардым. Это Ойнохпун бардым тебе. Хант? Нет, пошел. Чего? Хант хотя бы. Ну так там он. Иен бара. Амри ханайдян. Корка калеркина. Коркоохун. А, Бригад. А. Это киһи Здравствуйте. Алло. Здорово. Здорово. С Рождеством. С Рождеством, с Рождеством. Что делаете, Ханта? Пока нет. Типа, Коля запустил стрим, отошел, а ты тут пришел, стонешь. Таким манишь чертовка. Ну так приходи. Адрес скину. М, м. Может, сразу фото? М. Ну, не знаю. Можно, по идее, конечно. М, Как раз гречку купил. м. Короче, много. М. Нормально. А че это? Где он? Где этот хрен? Да, Вонючий. там этот Сусанна заболела, он ее остужать пошел. А, Да. Мгм. Ясно, ясно. Такие вот дела. Блять, ебучий Project Zomboid, хули он не запускается, говно кусок. Все файлы целые, блять. Все, все должно работать, а хуй там. Заебал. Чат. Кто знает, как ебучий Project Zomboid запустить. Так я как бы я его переустановил, типа, последнюю версию. Старая-то удалилась. А один хуй не запускается, это дерьмо. Так, мин стримнаан бүттүм буоллаҕа. Ау, Бля, вообще конкретно пиздец, кэлбит. все, понял. Чё, ладно, давайте чат. Давайте. Мгм. Так, Спокойной ночи. ну да, всем спокойной ночи. Баранка спамте. Мгм.